Ok. Go, là. Ici Paco, c'est mon deuxième compte, comme on peut voir le nom de l'équipe. Avant nous crash. Yeah. On va ouvrir les packs gratuits. On va essayer de pas trop prendre de quoi de bon parce qu'on pourra pas le vendre. On va être obligé de le garder dans ce compte de merde là. Ah, David Backus. Bon, c'est quand même bon. Un change team pour Winnipeg. Ouh. On va le prendre. Ça Tu veux ouvrir ton pack, là? Ouais, ben je m'en fous pas de quoi de bon ou pas, là, je sais qu'il va pour le show. Parce que si je pogne de quoi de bon, je peux pas l'envoyer sur mon autre compte. Oh, avec Chara sur le cover comme mon premier pack sur mon compte. Ça va se mettre de quoi de bon, on va voir ça. Ah, on dit ça déjà, Mikalik. Meilleur joueur. Dernier. C'est une merde. Oui, c'est ça, non, on va l'envoyer dans la bombe. Ouais, je crois que c'était destinement mon pack. Moi j'ai payé un Bergeron 89 dans un. Je sais, tu me l'as dit genre 20 000 fois.